udah berapa suap nih? Oke guys, kita udah dapat pop nih. Apa nih? Pedas geledek nih. Pedas geledek. Yang katanya ya nggak tahu lah, cobain aja kita. Lihat kan? Pedas geledek. Ini bukan sponsor ya, bukan endorse. Tapi kalau mau endorse silahkan di follow aja IG kita di bawah. Kita ke kasir kok abis ini, bukan di endorse. Kita mau tambahin bon cabe. Level 2. Cukup level 2. Level 15. Cukup. Level 30. Ekstrim. Cukup. Ini jadi beli. Gila guys. Bur, kayaknya lebih enak ini deh, Bur. Yang katanya sih pedes banget, Bur. Jawara. Tapi nggak ada. Anjir, cabe, gak ada kan? Kasir. Udah dapetin beberapa makanan. Kalau udah makan sih cuma ini doang. Ntar kita Jadi, makan jelasin. Kita bahasnya nanti aja kalau udah di rumah, oke? Kita juga beli susu. Oke, sampai jumpa di rumah, bye. Jalan-jalan sendiri. Wah, Gila, hari ini tuh sungguh-sungguh excited. excited ya kan? Karena kita bakal melakukan sesuatu yang berbeda. Oh, tuh. Ya seperti yang Pedes geledek. seperti yang kalian lihat, kita bakal coba makan pop mie yang lagi ngehits. Ini pop mie baru, keluaran pop mie varian terbaru. Kopi pedes pokoknya intinya. Pop mie goreng pedes geledek. Gila. Ini semuanya ini mana? Ya, di depan kita udah ada 9 kurang lebih. Nambah boncengnya. Seriusan lu? Wah, lu gila, gua nggak bisa ngomong nih, gua nggak bisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lu hitungin lagi. 9. Bon cabenya juga level ekstrim lah. Kalau tadi mau beli level 2 tuh kayak cukup banget anjir. Oke, tadi kita udah bener-bener belanja banyak ini dan apa tadi sempet nanya ya Mas Wildan tadi di sana, apa sih konsep sebenarnya kita beli banyak pop ini, apa sih sebenarnya, kita kasih tahu ke viewers sekarang aja, Pak. Iya, Bor. Udah hampir mau tengah malam. tengah malam kita mau makan ini, kita mau ya cobain makanan yang katanya lagi hits. Bener. Dan ini anti diet club. Dan ada juga beberapa teman kita yang coba request, coba dong JJS bikin mukbang atau makan-makan kayak gimana yang beda dari yang lain. Ya kemarin-kemarin kan kita coba masuk view ke salah satu kafe tempat nongkrong dan lain-lain. Dan ya udah kita mau coba bikin momen spesial ini deh. Ini konsep baru ya. DJS indoor sekarang. Langsung masak aja nih. Kita lihat nanti hasilnya. Begah, kenyang, atau pedes. Pasti udah Pasti nggak sabar, semuanya gua lah. nggak sabar nih. Aduh, ekstrim. 30 Gue nggak kuat pedes, coy. Gue nggak kuat pedes. 9. Gue di antara Jadi- kedua manusia yang kuat pedes banget, parah banget. Ini parah banget. Gue masih inget waktu bakso aci tuh ya. Oh itu. Kita bedain nanti sama mudah-mudahan ini ya. Ini bisa lebih pedes. Kita bedain ya. Bedain Gitu. di sini lebih Bakso pedes. aci atau kedemenan mie dua yang orang ini tambah bon cabe. kedemenan dua orang. Ya udah lah.
Airnya udah masak ya? Kita coba buat aja dulu ya, Ya. kalau gitu. Wah. Anjir. Gila ini baik banget parah. Lu serius lu? Iya, mau gimana lagi? Hah? Mau gimana lagi? Ini 2 piring ceper gede. Isinya mie semua sampai segunung. Lihat, dan pedes banget lagi. Oh ini. Cabe. Ini. Tambah bubuk cabe. Level 30, paling atas nih kayaknya. Bon Wah, cabe. ini pedes wanginya udah hangat banget gitu. Tapi gua ada persiapan. Gua nyiapin tisu Buat apa lu tisu? buat ngelap. Udah lah. Sama Kita ini aja ya. gua nyiapin kerupuk. Gue speechless man, gue ngodoin pedes banget Kerupuk sumpah. anti pedes nih. Mereka Iya. berdua sih wah Obat sama anti pedes nih kerupuk nih. Mereka berdua wala sama pedes gua doang. 9 pop mie pedes nih. Ini aromanya udah pedes banget nih. Udah aja lah ngomong ah. Dan gua harus ikut makan itu 2 mie. Oh my Aromanya gua. god, itu yakin lu? Hah? Lu harus lihat sih, lu harus lihat nih. Nih. Wih, aroma. Ini sampai habis nih. Tuh, Jangan sampai habis, Bur. lu Tuh. lihat tuh. Tuh. Hah? 2 manusia ini yang pada doyan pedes, gila nggak lu? Tuh, Udah, Bur. udah pedes geledek. Tambahin bon cabe level ekstrim. Udah ya. Nih Ini 2 orang. udah gatel nih. Bubuk cabe level 30 nih. Aduh. Aromanya aja udah pedas banget nih. Siapa dulu yang suapan pertama? Bor. Makan Bor. Makan Bor, kayaknya Raffi di Bor suapan kita pertama. coba ya. Nih bon cabe lagi. Coba kita lihat dia dulu. Lihat dulu. Oh god, oh god, oh god. Lihat ekspresi dia. Pedas banget nih. Aromanya udah pedas banget. Lihat mukanya dia. Aduh, ini baru kena bibir aja. Aduh, gila. Dulu nih. Tahu lu parah sumpah. Sumpah lu parah, Ci. Gua enggak jadi ya. Hah? Ah, lu kan doyan pedes, masa begini aja nggak ini? Sumpah parah. Jadi deh, gua coba ya. Coba. Bor, makan Bor. Makan, Bor. Bismillah. Kita lihat ekspresi kedua dari Mas Wildan. Dan dia termenung nih. Kamera utara. Nih, Lu makan sih. gua makan mie tanpa ada bubuk cabai ini. Pengen cobain pedesnya kayak gimana? Lihat dia. Gue nggak doyan pedas sumpah. Mereka, ya Allah, mereka nyuruh gue makan. 2 suapan. Rambut gua udah keringetan. Baru 2 suapan udah keringetan. Raffi lihat. Lu masih cemen anjir. Bor. Lu makan. Guys, gue disuruh nyoba makan. Bismillah lah ya. Bye. Oh gila guys, gue nyoba ginian nih. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Gila. Aduh, mulut gue getar loh. Gila. Kerupuk. Harus habis. Gue udah berapa suap nih. Napas gua dengus-dengusan tuh. Lu mau gula sih. Setengah bon cabe. Lu tuang ya? Sumpah lu parah. Oh, muka gue udah gemeter parah ini. Ah, gila.
Speechless man. Lo yang di rumah kondisi sendirian atau lagi sama teman-teman lo harus coba pop mie pedas gledek Plus bon cabe. nah level 30 nggak lihat nih rambut-rambutnya jabrik ini muka dua teman gue ini yang doyan pedas aja kayak begini masih jagal fix ya kalah Lewat. Bakso aci Akang. lewat tapi kita punya penetralisir pedas masih dikit di kulkas. Super gila loh. Super gila. Makan di tengah malam coy. Bayangin aja. Ampun-ampunan, John. Gua sakit. Aduh, panas Bor. Gila lu, John. Bor, susu Bor. Susu Bor. Oke, gua ambil penetralisir. Ini dia. Satu lagi dan ini nggak di endorse. Tapi kalau mau di endorse silakan. Kecewa. Udah kecewa. Udah. Bor, air es Bor. Oh parah ini, aduh muka gue bener-bener getar, Ini gila nih. bibir bergetar, tapi nggak nyerah gitu. Pelan-pelan. Allahu Akbar. Sampai takbir nggak tuh? Maaf. Sumpah. Ini ide terburuk soal makanan. Udah pedes tuh tambah pedes lagi. Edun. Tau Edun? Dari belakang gua. Cemen. Sebenarnya sih kalau rasa dari pop mie-nya masih bisa ketahan, pedasnya masih bisa ketahan. Cuman begitu dicampur sama bon cabe, Lu lagi milih bon cabe yang level 30. Tadi udah gua Ekstrem bilang banget. parah. level 2 aja cukup. Level 2. Ya hari esok Allah yang tahu lah. Ember. Sini lagi, gue udah berapa suap lu belum habis-habis lu. Ntar John. Lu kuat juga lu. Gue lapar juga soalnya. Yang tadi nggak dapat pedes malah hebat. Nanti nih kalau susunya habis nih harus beli lagi ya. Pedes banget nih. Lu jadi buka warung. Minimarket masih ada. Oh, minimarket ya? Iya. Kalau kalian nonton video ini di YouTube,
Berarti kita sehat walafiat. Karena udah diupload. Enggak, kalau video ini udah diupload, berarti besok ya Sehat kita. kita sehat. Kalau ini nggak dapat upload, Nggak tahu kemana Jajas. tengokin kami ya. Send me location. Aduh. Kalau minum malah lebih parah. Iya. Kenapa ya? Minum. Ini minyak, Bor. Minyak itu peredam pedas. Tapi memelarkan badan kita. Mama apa punya hilang. Enggak semuanya. Gue melepas kacamata atau enggak, guys? Kan tips gua, kalau lu yang makan pedas, jangan banyak minum air. Tambah pedas nih. Resepnya dari gue nih, makan kerupuk nih. Peredam pedas nih, biar cepet hilang nih. Kerupuk. Kerupuk apapun. mana aja sih? Kerupuk mana aja? Karena dia mengandung minyak. Enggak mengandung umpan. Rumah sakit di dekat. Terdekat di mana, Bor? Itu ditanyakan dekat 24 jam. 17 jam doang. Siapa yang duluan ke kamar mandi besok pagi? Komentar di bawah. Purut pun juga enak gitu. Susu apa aja sih? Gimana? Aduh, gila parah, Bor. Sumpah bibir lu dua atas bawah udah tebel banget, Bor. Pelan-pelan makannya, pelan-pelan makannya, pelan-pelan. Mending lu kasih jeda Bor makan, Bor. Tadi gua udah hampir segunung. Intinya makan. harus habis. Intinya harus habis. Pelan-pelan. Tanggung sih deh. Setengah lagi. Setengah lagi ya. Sekalian ntar kita tunggu closing ya. Pelan-pelan makanya jeda. Ada kan coy jeda 2-3 menit. Tersendiri buat gua. Kerupuknya habis nih, John. Jadi dia yang tadinya ngantuk, jadi seger lagi coy. Gue juga pengen nemenin Raffi coba makan. Jangan kena bibir. Langsung Nggak pedes. langsung makan apa gitu. Ya, yakin lu? Ini? Iya. Gua nggak mau yang ada bon cabenya. Cemen banget. Cups. Cups. Oh, gua nggak mau cups aja, bibir gua udah seksi lah. No ops. Kalau kata game-game MOBA no op. Iya, gue emang no op ya. Lu mau sepedes apapun gini, luar biasa dia. Gue mendingan nyender dah, udah gue give up. Gue give up, ya Allah. Yeah, is life. Oke. Nyender for life. Lu kenapa, Bon? Ayo dong, habisin dong. Tanggung nih, dikit lagi nih. Kan gue udah bilang gue give up. Bagi dulu. Ini, dia aja. Lu dikit lagi nih, Ini ayo. dia aja nih. Eh. Terus. Piring gua aja udah masih banyak nih dibanding lu nih. Ya kan? Bocor. Piring gua aja masih banyak nih ya. Nih dia cepet banget sih. Aduh. Bor, ayo Bor, dikit lagi nih Bor. Bagi dua Bor. Pedes, pedes, pedes bon cabe, level 30. Perut gua panas banget. Sakit. Lu jangan paksain lu. Ditanggung dikit lagi, tuh. Dikit lagi. Lu berdua aja ah. Gua enggak. Nih gua sedikit lagi ya. Sisanya lu ya habisin ya. Ah, lu tega sama gua. Nih jatah gua. Janganlah, Mas Wilan aja tega lu sama gua dari pedes banget sih. Tambahin. Ah, ya, makin parah lu. Aduh. Makan John. Lu dari tadi makan sepiring dua gua nih. Piring sendiri. Sepiring sendiri tuh. Dari tadi lu tuh sepiring berdua enak lu. Habis. Habisin lu berdua. Nih gua habisin. Gua habisin. Tapi pelan-pelan. Gila gua enggak tahu dimakan sampai selesai jam berapa. Aduh ya Allah. Astagfirullahaladzim. Lu tambah Dikit lagi habis. Dikit lagi habis. Ya Allah, Rabbi. Bubuk cabenya dong, bubuk cabenya. Nah, gua udah habis.
gue udah habis. Jatah gue udah kelar. John, Gue berhasil menyelesaikan John, bubuk cabai serem banget John, ngeri banget John. challenge yang satu ini. John, bubuk cabai serem banget tuh. Tuh, bubuk cabai serem tuh. Ih. Bubuk cabai dong. Aduh, ya Allah. Gue jadi males banget liatnya. Aduh. Terakhir ya, Ya habisin. Jangan terakhir suap, habisin. terakhir gue terakhir. Habisin. Oke guys, sorry banget gue nggak bisa nerusin suapan terakhir gue dan gue bener-bener give up. Di sini gue udah bener-bener give up. Gue paling no op dan soal makanan pedes. Bor tanggung bor, tinggal dikit, Aduh, Bor. udah guys, please dong. Gue udah paling no op dah pokoknya. Yang ini berdua epic banget bang kalau soal pedes. Gila. Udah gue ngaku kalah sih, gue challenge gue kalah. Gue kalah. Udah. Oke, kita closing aja kali ya. Jadi intinya di sini cuman gua doang yang berhasil. Ya untuk gua pribadi sih sebenarnya sih kita bertiga nggak ada yang berhasil. Yang berhasil lah bisa sampai habis begini. Gimana ya? Ya pokoknya gue yang nggak habis tuh tinggal beberapa saat terakhir. Gue no op banget soal makanan pedas. Sorry banget gue nggak bisa menyelesaikan challenge ini kepada guys gue. Dan karena emang gue tuh nggak doyan pedes. Gue tadi udah total 7 suap apa kalau nggak salah ya. Nah pokoknya gue nggak bisa inget deh. Ini udah pedesnya tuh udah. Ya udahlah. Jadi intinya ya seperti inilah rasa dari pop mie Thank you Pop Mie. campur bon cabe Thank you Bon Cabe. ekstrim. Ini Sekali parah. lagi ini nggak endorse. Tapi kalau mau endorse silahkan hubungin atau bisa follow IG kita di bawah ini ya. Oke, Kita udah bener-bener aduh parah banget. gender for life man. Gue nggak bisa ngomong. Oke, gue closing aja ya. Intinya jangan lupa subscribe. Komen. Terserah mau di subscribe atau enggak, yang penting pantengin terus aja lah. Ya subscribe lah, karena tanpa Wih, subscribe lu. Udah pedas gini nggak subscribe lu. udah sewot. Ya udah pokoknya subscribe kita, Jangan lupa komen, share dan like. like-nya. Kalian juga bisa tonton video-video kita yang lain di playlist video yang udah ada di situ deh pokoknya. Ini kayak lebih pedes daripada makanan yang udah kita cobain ya. Semuanya semua tempat Fix. yang udah pernah kita datengin, Fix. ini udah paling pedas. Oke. Kali ini jangan sendiri ya, jangan makan sendiri ya. Ya, ayo. Jadi dari kita Jangan makan sendiri, pedes. Bye. Oh.